Yang kamoe muliakan, bandum gurée-gurée kamoe nyang na di teumpat nyang mulia nyoe, baik guru yang telah sekian lama berusaha menyampaikan kebenaran di Persatuan Masyarakat Aceh yang tanyoe istilahkan dengan Majas, artinya guru yang selalu membimbing masyarakat Aceh yang na di sinoe khususnya dan masyarakat yang lain secara umumnya. Juga terima kasih kepada mandum gurée-gurée kamoe yang berhadir, yang jauh daripada Majas, artinya para tamu undangan. Semoga kehadiran geutanyoe mendapatkan ridha Allah. Allah mempertemukan kita dalam rahmah. Kalau nanti kita berpisah, semoga Allah menjaga kita di dalam maghfirah, insya Allah. Terima kasih kepada segenap para panitia, Teungku Ketua, Ketua Meunasah, dan juga Ketua Panitia Maulidan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada tahun 1445 Hijriah, 2023 nyoe. Semoga droeneuh panitia dan segenap para penggerak acara daripada kalangan muda ataupun tuha yang hana mungkin lôn sebutkan nama satu persatu, takut salah dalam sebutan dan lain sebagainya. Semoga perjuangan geutanyoe untuk menyelamatkan sunnatullah, sunnatu Rasulillah dengan tema menyambut memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan Allah Taala berikan keberkahan, akan Allah Taala gandakan kenikmatan kepada geutanyoe dunia dan akhirat. Terima kasih untuk para donatur, para simpatisan, para dermawan yang telah menyumbang harta, tenaga, pikiran, dan lain sebagainya. Semoga infak kita, apapun yang telah kita berikan untuk kelancaran acaranya dan acara-acara kebaikan yang lain, akan Allah Taala tukarkan dengan ridha baik di dunia dan di akhirat, dan nanti pada hari kiamat akan dibebaskan daripada segala permasalahan, diizinkan kita menuju dalam syurganya Allah. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih untuk mandum para yatim piatu yang telah berhadir, baik daripada kalangan masyarakat Aceh ataupun masyarakat yang sekitar, yakni nyang po teumpat, anak yatim tempatan yang na di sinoe. Kehadiran mereka, kebahagiaan bagi kita, senyuman bagi mereka, keampunan di sisi Allah bagi orang yang mau peduli memberikan kasih sayang kepada semua yang membutuhkan uluran tangan. Semoga acara yang lagée nyoe terus bisa geutanyoe kembangkan, karena membela yatim piatu, menjaga perasaan fakir miskin, itu bahagian terpenting sebenarnya dalam misi dakwah Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari awal mula hingga dengan akhir dunia. Tanpa kehadiran anak yatim dan fakir miskin, maka kita tidak bisa berbuat apa-apa. Jangan biarkan mereka terus menderita, jangan biarkan mereka terus berlinang air mata, karena tetesan air mata yatim yang jatuh membasahi bumi, tetesan air mata fakir miskin yang jatuh membasahi bumi, itu akan menjadi sumber malapetaka bagi manusia dewasa yang masih berada di dalam dunia ini. Maka berhati-hatilah dengan ureuëng nyan, berhati-hatilah dengan kehidupan orang-orang yang memang sengaja Allah Taala takdirkan mereka berada dalam dunia. Teungku-teungku bandum, nibak uroe nyoe sebenarnya meunyoe taneuk peugah, mungkin le that peue nyang taneuk peugah, tetapi geutanyoe mandum juga tateupeue nyang bahwa nyang taneuk peugah nyoe sebenarnya ka lheueh tapeugah-peugah. Nah, nyang intinya, watée nyang singkat nyang padat nyoe, meunyoe acara nyang tapeugét lé geutanyoe memperingati Maulid Nabi, Nyoe Teungku han sép watée keu tajak peugah, beurangkaduek malam tapeugét hana abéh. Karena peugah maulid berarti peugah asoe Quran. Peugah asoe Al-Quran, menyampaikan, membaca, ataupun mendikte, menterjemahkan, memahami ayat-ayat yang ada dalam Al-Quran, berarti kita sedang membicarakan sabda Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam satu ayat sahaja, Rasulullah tidak kurang memberi penjelasan dalam 5000-an hadis. Saboh ayat, Teungku, watée neupeugah lé Nabi tentang wahyu, perwahyu itu keluar terjemahan, baik dengan perbuatan, perkataan, dengan keadaan, hal yang na bak Rasulullah. Kurang daripada 5000 pembahasan itu tidak pernah ada. Yang jelas, 5000 boh hadis leubeh dit, ia teuh nyan Teungku jai that. Sabab udeb Nabi nyan keuh Al-Quran. Siti Aisyah selalu mengistilahkan baginda Nabi Muhammad itu dengan istilah Al-Quranul Hayy. Al-Quran yang berjalan itulah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Quran na Quran tanyoe baca, nyang Quran nyang na bak geutanyoe. Dan na Quran nyang meujak-jak. Quran jeuet peugah-peugah haba. Quran bergerak itu, itulah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka, dalam kesempatan nyoe, lôn hanya ingin menyampaikan, karena waktu kita cuma sedikit, memperingati Maulid Nabi berarti kita sedang memperingati sesuatu yang luar biasa yang ka lheueh neubri lé Allah Taala, khusus kepada geutanyoe umat Nabi Muhammad dan kepada generasi geutanyoe pada masa yang akan datang. Ya. Pakon lahé Nabi Muhammad, geuneuk peulahé Quran lé Allah. Nyoe uroe nyoe tanyoe tapeugét maulid, peue makna geutanyoe mengakui Nabi Muhammad? Nyoe inti. Kepada ayah bunda semuanya, abang-abang ulôn tuan, para tamu undangan nyang ka trok, taulang sigoe treuk. Peue acara geutanyoe uroe nyoe? Taglom tenda, tapeugét acara lagée nyoe macam, peue trai lé keujadian nyoe? Kita sedang memperingati hari lahirnya Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Secara keseluruhan, kita mengakui Muhammad itu benar Nabi Allah. Kita mengakui dari lubuk hati yang paling dalam, Muhammad itu adalah utusan Allah untuk menyelesaikan segala permasalahan manusia, baik di dunia, setelah kematian, hingga dengan hari kiamat kelak. Hari kiamat adalah jawaban yang inti nanti yang akan kita dapati melalui mengikuti risalah Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi peugét maulud Teungku kon jak pajoh-pajoh sawi. Nyoe beumuphom. Meunyoe bak geutanyoe ureuëng Aceh, pat na maulud uroe nyoe, ka hawa teukeubuk ulah. Nah, kungieng idroe keu ureuëng Aceh, barangkapat tinggai, nyan meunyoe buet pajoh bu maulud, sabe jih. Sabab bu pri gambe mangat. Jadi ureuëng jak pajoh bu maulud na neubileueng droeneuh padum thon ka umu na. Ilôn na lôn bileueng, umu lôn uroe nyoe nyang ka neubri lé Allah, nyoe ka itamong 43 thon. Berarti lôn ka lôn pajoh bu ateueh nama khanduri maulid, khanduri atas nama Rasulullah beuh. Nyoe khanduri uroe nyoe, khanduri rupo, khanduri atas nama Nabi Muhammad. Kita hari ini membuat acara syukuran, menyumbang, memberi seala kadar yang bisa kita berikan, geutanyoe kumpulkan sedikit demi sedikit, atas nama siapa? Bukan atas nama pribadi kita, bukan atas nama orang tua kita, bukan atas nama masyarakat kita, tetapi kita sepakat atas nama Nabi Muhammad. Nyoe awak jak-jak uroe nyoe, nyang pajoh-pajoh bu maulud uroe nyoe, tanyoe ureuëng pajoh khanduri di rumoh Nabi, na muphom? Akai na saban, nyoe nyang keuneuk peugah. 50 thon ka tapajoh bu maulid. Putra na terasa dalam kehidupan geutanyoe. Bahkan meunyoe i gampông geupeugah, idéh gampông kon le macam maté maulid na. Na bulukat ngon u lah, bulukat kuah kuhé lah, macam modern na makanan. Meunyoe tanyoe ureuëng sakét mah nyang han jeuet pajoh bulukat, geukheun lé ureuëng tuha, "Hana peue nyak, kapajoh laju, nyoe bulukat mulod jeuet keu ubat." Berarti tidak ada yang tidak bermanfaat. Nyoe uroe nyoe hana tapeugah, ka awak peugah hana jeuet peugöt mulod, sabab awaknyan mulod sagai han jeuet peugöt. Meunyoe tahôi awaknyan, awai awaknyan pajoh dari puwoe tu. Peugöt mulod han jeuet, habéh péng teuma. Tapi meunyoe tapakat jak mulod, ijak sabe. Kan etno mantong. Kalau kita bertanya, ada apa sebenarnya dengan acara maulidan? Meunyoe tatanyong ada apa dengan acara maulidan, kita ingin mengingat-ingatkan dengan akal dan pikiran apa saja yang terlahirkan dengan sebab kehadiran Nabi Muhammad. Hana mungkin, mustahil Allah menghadirkan seorang nabi tanpa ada maksud dan tujuan. Nyoe tapeugah nyang rayeuk-rayeuk mantong. Pakon neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah? Allah neuneuk pujoe mukjizat terbesar bak perjuangan Nabi melalui dakwah Rasulullah. Allah menyerahkan Al-Quran. Nyoe nyang phon. Nyoe geutanyoe nyang jak-jak bak maulud uroe nyoe, tanyoe nyang na di sinoe uroe nyoe, nyoe tanyoe ureuëng akui na Nabi Muhammad, berarti kita mengakui dengan adanya Al-Quran. Sudahkah, yang jadi pertanyaan, sudahkah kita menerima Al-Quran dengan ridha zahir dan batin? Dalam syahadah jameun nunggu kan, na tabaca dalam kitab ureuëng awai, kitab Jawa. Jawa dalam kitab Jawi yang bahasanya bahasa Aceh, tapi geupeujawa. Termasuk salah saboh kitab nyang neuhimpun lé, peue nan nyan, salah seorang yang memperkenalkan iman dan Islam idéh di nanggroe Aceh Darussalam, yaitu Teungku Syik di Tanoh Abee. Dalam kitab tauhid geuhnyan ataupun kitab akidah, kitab nyan ubit, nyan khusus geujok lé Teungku Syik Tanoh Abee Beurujih, watée ureuëng geujak dakwah, murid-murid nyang ka neuizinkan untuk berdakwah, mandum neujok kitab nyan saboh-saboh, artinya catatan kecil. Di antara yang tertulis, neucok ayat saboh. Karena laén-laén ureuëng nyang jak, nyoe laén pesan. Menurut keadaan lah, menurut tempat. Di antara ayat nyang meutuléh, "Ya ayyuhalladzina amanu, udkhuluha fi silmi kaffah, wa la tattabi'u khutuwati syaitan, innahu lakum aduwwum mubin." Ka, nyan ayat. Imiyup nyan geupeuduek hadis saboh. Buniyal Islam ala khamsin, syahadatu alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, wa aqimis shalah, wa ta'iz zakah, wa tasum Ramadan, wa tahijjul baita man istata'a ilaihi sabila. Ka. Oleh nyan neutuléh lé imiyup nyan. Awwaluddin ma'rifatullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Imiyup nyan neupeugah terjemahan. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula, wa bil Qur'ani imama, wa bil Ka'bati kiblata, wa li jami'il mu'minina wal mu'minat kulluhum ikhwana. Geucok ata nyan geujok bak murid, geuyue peugah nyoe ilée. Nyoe droe keuh ka kupeuidin kajak seumeubeuet, tapi bék kapeubeuet ata hana kuyue. Nyoe nyang peureulée kapeubeuet. Meunyoe ureuëng nyang ka geuteurimong Islam, nyang ka geuteurimong iman, siapa saja yang telah menerima iman, siapa saja yang telah diberikan Islam oleh Allah, maka modal dasar untuk dia bisa mengembangkan Islamnya, ini dulu yang kalian ajari. Na patron Teungku mandum. Na putra na ni, na cara. Nyoe geutanyoe nyang na dalam rantau nyoe. Uroe nyoe tanyoe tapeugét maulid. Siapa yang mempertemukan kita pada hari ini? Maulid. Kan gara-gara lôn, Bu. Dan ilôn pih kujak keunoe kan gara-gara droeneuh, hana urusan lôn ngon droeneuh. Makna hana urusan meunoe, hana urusan nyang peureulée taseuleusaikan tanyoe dua teuh. Nyoe lagée meu'ah basa Aceh, sabab kudeungoe bunoe protokol basa Aceh sabe-sabe. Dan gohlom na awak protes, nyan awak protes tu baru tagantoe bahasa. Nah, nyan lôn ngieng bunoe dari phon mulai basa Aceh bandum-bandum. Gura alah lôn meunyo sok-sok bahasa Indonesia lah. Nah, itu ya dia awak uroe trok Jawa ka teuceuek. Ka bahasa Indonesia. Nah, kon lheueh buet meunyo inoe tawe-we, jeuet na ureuëng bi kupi meunyo ka trok jih nyan lagée na soe peutaba kupi lé. Nah, ipeugah ka ucék. Nah, meunyo keu ureuëng Aceh ka ucék dah. Nah, itu ka bahasa Indonesia. Ka ulôn cit lapor luping. Nah, ka. Jadi, meureumpok tanyoe uroe nyoe di sinoe. Payah taboh makna peubuet tajak keunoe. Dari beukla meusapat ureuëng inoe. Bunoe beungoh ka na geutanyoe keunoe. Kita tanpa dibayar. Kita datang sendiri, dengan kendaraan sendiri, percuma undangan yang kita terima daripada panitia. Dan panitia pun tidak memaksa siapa yang ada kesempatan, mari meramaikan. Hana paksaan, hana mangat. Nyoe acara uroe nyoe hana gara-gara hana mo. Tajak, hai keunan u majah, hana mangat, awaknyan sabe ijak bak geutanyoe. Hana, Teungku, hana mangat nyan. Nyang hana mangat nyan le that alasan laén teuh. Tapi hana mungkon tanyoe uroe nyoe roh tajak. Jiôh-jiôh Teungku tabeudôh tajak keunan. Nyoe na, eh? Jiôh, ha? Iran pai ti ai. Iran dari pan jam. Jiôh. Pan? Ah, Jakarta Timur, nyoe Jakarta Barat. Berarti nyoe masyrik maghrib lah, ha? Ha. Jiôh berarti, timu barat, meusapat ureuëng keunan. Meunan cit tanyoe-tanyoe nyang laén. Man pakon Bayu Ti teuh, Obiang dayang, awak kèe peugah han dayang. Ngon ureuëng troh kali meureumpok padum-padum go, ganyang ka hék peukeudeh, uroe nyoe baru kuteumé. Ha, ka jeuet kutanyong, nah. Ha, nyan ka tatanyong meunoe, terus gagal. Gagal meuteumé, han tanyong baroe. Ka. Jadi, meusapat geutanyoe uroe nyoe, inilah makna kehadiran di antara Allah mengutuskan Nabi Muhammad. Untuk apa Allah menghadirkan Nabi Muhammad? Nabi Muhammad itu adalah sumber ataupun lambang persatuan umat sedunia. Kalau kita telah menyebut Muhammad, maka pertikaian itu akan hilang. Nyang keujeuet ureuëng mupaki, tapeugah nyang geupeugah lé ureuëng jameun keunan. Adat ngon budaya bék meutuka nyang sesuai dengan agama. Ureuëng mupaki idéh di gampông, meunyo hana geutu'oh peugla lé ureuëng nyang nonton, geuazan. Cara peuaman ureuëng mupaki, geuyue dong azan. Meunyo gobnyan ureuëng meuiman, geupiôh. Meunyo gobnyan ureuëng protes Islam, geugeutanyoe geuteuna. Karena Islam bukan untuk diprotes. Musliman taslima. Islam yang benar adalah Islam yang menjalankan dengan penuh keridhaan tanpa ada pemaksaan daripada siapa pun. Tanyoe paléng takheun dari meulasah dak seumayang luhô. Hanifa. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard hanifa muslima wa ma ana minal musyrikin. Aku persembahkan jiwa dan ragaku hanya kepadamu, wahai Rabb, wahai Allah, Tuhan yang telah menciptakan langit dan bumi. Perintah siapa? Hanifa, karena aku tahu aku ini adalah hamba. Hana dawa, Bu. Kita nyang taseumayang teuntèe, paké tiep uroe tapeugöt. Nyan dalam segala bidang kehadiran Rasulullah, makanya diistilahkan dalam Al-Quran dengan sangat singkat, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Muhammad, aku hadirkan kamu ke dunia sebagai lambang keselamatan bagi manusia yang ada dalam dunia. Maka, wahai Muhammad, kehadiranmu hanya semata-mata rahmatan lil alamin. Kenapa Allah menghadirkan Nabi Muhammad? Sumber nikmat dan rahmat Allah biar tersampaikan untuk semua makhluk. Bagaimana cara menyampaikannya? Rasulullah mempersatukan manusia dalam kalimat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, aqimis shalah, wa ta'iz zakah, wa tasumu Ramadan, wa tahijjul baita man istata'a ilaihi sabila." Islam adalah lambang persatuan, persaudaraan yang tidak pernah ada permusuhan sama sekali. Meunyoe geutanyoe uroe nyoe mantong tajeuet mupake sabe keudroe-droe, wajar nyoe kon lôn tanyoe. Singoh tanyoe meureumpok deungon Allah. Singoh geutanyoe meureumpok deungon Rasulullah. Kalau seandainya nanti pada hari kiamat, kita yang sudah berbuat ulah, melakukan tingkah laku yang tak sehat, yang sesuai dengan dakwah Rasulullah, hana teuingat geutanyoe singoh, watée geutanyong lé Allah Taala, agama soe po kah kama-gama jameun? Nyan keuh nyan, Gu. Keunan tanyoe sak nyoe sibalek takheun lom. Nyang keujeuet sembahyang nyoe lambang kehidupan, lambang keselamatan dalam dunia, bahkan sampai trok uroe kiamat. Tanyoe geuyue seumayang. Siuroe simalam lima watée. Pakon geuyue seumayang? Karena sembahyang nyan adalah kompas kehidupan. Tiep uroe geutanyoe tateubiet tawét-wét keudroe teuh. Nyoe geutanyoe na nyang teubiet idéh gampông tabeudôh tajak meuranto keunoe. Kon u Aceh teuh utawa beuh, hana neuwoe lé u Aceh pih hana peue-peue. Irok pih hana kuharap that lé. Nyoe peugah lagée na pun mah. Ha, pun taharap, tidak tanyong pajan neuwoe karap. Ladôm siat lheueh tatanyong, bit sakét até keu jawaban. Pajan neuwoe, neucok Aceh-Aceh keudroe-droe. Lagée tabôh pertanyaan. Ha, di teungoh sehat hana kuwoe lé, di karap maté teungoh ka peugét wasiat. Lôn neutanom keudéh u gampông. Bèk. Ha, ku kapreh neutanom di perbatasan Kuala Simpang. Ha, bèk meunan bahasa tanyoe hana göt. Meunyoe tabenci teumpat tinggal, nyan geutanyoe geukheun ureueng hana sempurna iman. Dan kon sekadar ingat-ingat toh, meunyoe taneuk peugah teungku panyang that. Lagée neupeugah lé teungku protokol bunoe, tapeugét acara santunan aneuk yatim. Tajak tajak udeb. Ilôn sidéh gampông ka lôn peugah peuman, meunyoe neupakat lôn bak acara droe, meunyoe sehat lôn jak, meunyoe mantong umu, insya Allah Taala lôn ilah daya lôn jak. Meunyoe sakét ék lôn peutheun lôn jak, tapi na syarat di bak lôn. Peue syarat, meunyoe neutem peugét acara santunan yatim piatu fakir miskin lôn jak, meunyoe hana lôn hana watée lôn. Nyan kalau laén teuh. Pakon meunan neupeulaku, pakon meunan neupeugét syarat, Abiya, jameun-jameun hana goe syarat nyan bak droeneuh. Dalam 8 thon nyoe saya mengerti bagaimana kehidupan yatim. Ilikot nyan lôn hana muphom that, karena droe lôn yatim cit. Lôn thon 2000 meuninggai ayah. Thon 2000 sah saya hidup tanpa ayah. Na adik lôn lhée droe, dua inong saboh agam, geukeubah mak lé ayah keu lôn sidroe deungon kehidupan seala kadar. Nah, jadi watée nyan tanyoe hana mengerti that kiban persoalan aneuk yatim nyan. Sabab dari manyak ka udeb lam rantau, sama lagée ureueng droen pih. Man beda teumpat meurantau. Ha, ilôn lôn woe gampông resmi thon 2015. Lôn teubiet lôn jak meurantau phon thon 91, lôn geulah dari Jeunieb, geupeuteubiet keudeh u Kuta Krueng, dari Kuta Krueng sambong rantau u dayah Samalanga, u Mudi Mesra, resmi lôn woe. Untuk woe biet-biet, hai woe jak peugét teumpat thon 2015. Treb cit teungku tameurantau. Bahkan na ureueng nyang hana taturi, aneuk miet nyang baru-baru trok nyan hana taturi. Ha, pakon tanyoe udeb lam rantau, teuma beda teumpat meurantau sagai. Sehingga tanyoe udeb lam rantau nyan, persoalan geutanyoe nyang tanyoe hadapi nyan biasa-biasa mantong. Masalah hék ini itu tu hana empat tim, deuk-deuk droe sama lah. Ha, sidroe inoe na meurantau, salah droe. Ha, kupuju kan jak. Ha. Lé ureueng nyang jak u dayah sama cit, hana tamé syara ma u dayah sidroe teuh tajak. Nah, tajak sidroe teuh, tawoe sidroe teuh. Tajak manyak, ateueh tawoe manyak teuh lom. Nah, tapi meunyoe tajak, ha, na ileumèe keu geutanyoe. Meunyoe tateubiet i gampông, tabeudôh tajak meurantau, kon jak mita péng, tapi jak mita ileumèe keuseulamatan dunia dan akhirat, Allah Taala akan memperkenalkan kita dengan sahabat, rekan-rekan yang baru, dan bahkan Allah akan memberikan pengganti ayah dan bundamu dalam perantauan. Nyoe soe peugah, Imam Syafi'i peugah. Ha, sehingga meunyoe ureueng geuteubiet di gampông geubeudôh geujak meurantau, nyang tujuan meurantau untuk keselamatan dunia dan akhirat, han tapeulikot kiblat lah, hana tapeulikot agama, tatem jak beuet. Insya Allah, na ngon laén nyang geubri lé Allah, nyang kadang leubeh lagak daripada ngon di gampông. Ka. Sampai trok keunoe u Jawa. Lôn peugah, neupeugah santunan walaupun bacut. Watée phon peugah santunan mantong na panitia nyoe lam kawan nyoe. Na keusipat lé. Dari Cikupa, watée peugah acara santunan pertama, lôn nyang pimpin watée peugah santunan aneuk yatim piatu di Masjid Darussalam Cikupa. Ureuëng nyoe tukang kalon, rab hana jadeh acara. Pakon hana jadeh acara? Abéh bahasa teuh. Na sidroe aneuk miet, kon aneuk ureuëng Aceh. Ureuëng nyang kon suku Aceh lah, yatim jih rôh dalam undangan, jak teurimong hadiah lé. Seala kadar, nyang bék neuboh-boh yum aneuk yatim nyoe peureulée péng beuh. Ha, bék teumeureumpok aneuk yatim jak jok péng 100 ribée ka lheueh santun, kon nyan peureulée jih. Lôn ureuëng meu'en ngon aneuk yatim. Lôn éh ngon aneuk yatim. Lôn pajoh bu ngon aneuk yatim ideh. Lôn meutuka-tuka kupiah ngon aneuk yatim ideh dayah. Kon lôn pakat tuka, awaknyan ijok kupiah lôn. Ha, tapeucok kupiah, tapeuduek inan di meja nyan, tapeuduek malam, tatreun beungoh hana lé kupiah biasa. Ha, ho kupiah, ho kupiah, ban tangieng ka ba ulée sijih, ditahui kupu kacok kupiah lôn ka, tapi ulée dua tadi. Makin tapeugah mai droe kunyan ngon geubri lé Allah, ka kupu haba-haba aju. Ha, na ka tanyong lé ureuëng nyoe ka bunoe ka ideh yatim, nyoe ka kujaweueb, ka kujaweueb ladôm-ladôm. Ha, pakon peujuet Nabiya, peujuet that-that agoe ka. Droen meunyo peureulée peujuet, woe keudeh u jinie. Inai Rohul Mudi meusigoe minggu, meunyo han peujuet neukoh punyueng kèe. Ha, insya Allah, peujuet darah gula-gula ti, putra na ni kolesterol-kolesterol meutamah. Ha, cukup le model. Jadi di awak nyoe na nyang pernah han itong péng. Ureuëng gasien kon ureuëng peureulée péng nyan, bék na boh-boh yum, udeb gob ngon péng droeneuh. Padum péng droeneuh. Nyan pih droeneuh tagob pi pih. Dan igob nyan pih ata ibri lé Allah Taala. Jangan hargakan kehidupan orang dengan uangmu. Kenapa? Karena nyawa itu tidak bisa dibeli. Kehidupan itu tidak bisa ditukar dengan materi. Nyang geupeureulée lé ureuëng gasien gaséh sayang, Bu. Droeneuh até neuteubiet dari gampông neubeudôh neujak keunoe, kon neumé pangkai gampông beuh. Neujak meuranto keunoe, neujak meuudeb-udeb. Kon péng droeneuh peureulée, saudara dihargai, diberikan sesuap nasi, itu lebih dari cukup. Meunyoe neuboh yum ureuëng deungon péng, Bu, nyan ulok-ulok geutanyoe. Ureuëng gasien kon ureuëng peureulée péng, gobnyan peureulée gaséh sayang. Makanya ilôn sabe lôn peugah-peugah, karena ka lheueh lôn kalon-kalon suasana, ubé nyang ka lôn teumé lôn peugah bacut-bacut. Ramé ureuëng geupeugét khanduri ubé-ubé raya, geupeugét syukuran ubé-ubé raya, geusie leumo trok dua lhée boh, geupeugét pesta aneuk geuh, geupreh dara barô, geupreh linto barô. Ureuëng gasien lam gampông geucom bée nyang keutie geutanyoe. Nyan khanduri tan beureukat ubé. Le keujadian gunang daoh. Tanyoe tuwoe teuh mungken nyang po khanduri, peugot ju khanduri tanyoe, jamé meuribée trok rumoh tanyoe, taundang ureuëng hana meuné-meuné duek. Ureuëng gasien nyang beutôi-beutôi gasien di gampông geuh nyang hana geujak bak khanduri tanyoe. Lôn kuat pareksa. Pajan pareksa biya, lôn tumpok pareksa watée lôn jak-jak. Watée jak jok-jok rumoh BMU. Keunan deungoe-deungoe lé ureuëng droe, na tapeugét rumoh BMU di gampông, rumoh Barisan Muda Umat, yayasan nyang neupeudong lé Ayah Thop lôn sibagai keutua, lôn mita péng inoe di Pulo Jawa ka padum-padum geuh. Teuma thon nyoe kujak kali nyoe hana meurumpok rumoh lom saboh. Lôn jak thon nyang ka u likot na rumoh lhée boh. Titipan daripada masyarakat Aceh nyang na inoe di Pulo Jakarta nyoe, di Pulo Jawa nyoe. Teuma baroesa meutheun siat, mungkin karena Covid dan lain sebagainya, dan lawét nyoe teupeuriksa, kada payah tasantun awak inoe masa. Nyang ka jeuet hana that buka. Nyoe ka payah tabuka donasi BMU untuk tasantun awak inoe. Ka. Jadi, iya, nyang taneuk peugah, nyang sebenarnya, Ureuëng nyoe ilôn lôn teumé ureuëng nyoe tiep-tiep jok rumoh, alasan hana geubantu lé ureuëng kan salah muphom. Pakon hana geubantu? Gobnyan Nabiya hana lé ikuti acara gampông. Nyoe alasan. Alasan bangai. Gobnyan hana lé berhubungan dengan masyarakat. Khanduri udeb, khanduri maté, gobnyan hana geujak lé. Lôn kutanyong, nyoe droen hana neujak bak khanduri udeb, khanduri maté? Nyoe geujaweueb. Pakon hana neujak? Neungieng watée lagée nyoe ka hana soe bantu droen, pakon hana neujak? Geujaweueb lé ureuëng nyan. Abiya, sebenarnya na geuundang. Lôn geuundang, ya hana niet geuundang. Tapi aneuëk lôn na limong boh di rumoh, hana geuundang. Meunyoe lôn, lôn jak bak khanduri gobnyan, dari beungoh lôn keurija bak rumoh gobnyan, dari beungoh sampai seupôt lôn na khanduri, tapi aneuëk lôn putra pajoh. Sedangkan lôn siuroe mita, siuroe pajoh. Daripada deuk aneuëk ka keuh lôn hana lôn jak. Nyoe sama dengan kesalahan. Kesalahan jih kan teuk. Nak meudeh tanyoe ureuëng po rumoh, watée taundang ureuëng gasien rumoh tanyoe, gobnyan pasti geujak lah. Kiban cara tatangani ngon aman gobnyan. Begitu trok u rumoh, tabungkôh ilée ataupun tayue cok bak droe geuh, "Kak, Bang, neucok jih lé empat putra nyang na muda, droeneuh nyoe meunan woe teuk pupot leupah woe jamé. Abéh woe jamé barô neuwoe. Aneuëk miet di rumoh hana soe magun. Nyoe empat makanan peue nyang na muda, neucok neupuwoe lé keudeh u rumoh." Meunyoe lagée nyoe cara undang, hana ureuëng nyang koh persaudaraan. Aneuëk yatim nungku wét-wét bak jalan na. Ikeue rumoh tanyoe sangat-sangat, hai jeuet tamong jih. Hana soe yue. Sakét até teungku dalam. Beutôi meunyum dan terasa yang bahwa kita tidak dihargai. Akhirnya permusuhan ini terjadi dalam kehidupan masyarakat. Hanjeuet peugah kon lu. Putôh hubungan. Hubungan emosional hana lé. Karena hana rasa peduli geutanyoe kepada awaknyan. Tapeugah keu aneuëk yatim ulok-ulok, tapeugah keu aneuëk yatim batah. Lam penjara uroe nyoe, 90 persen nyang duek dalam penjara, aneuëk yatim yang tak pernah mendapatkan binaan. Ataupun fakir miskin, narkoba lah, perampokan lah, pencurian, macam-macam kejahatan. Lôn teubiet tamong lam LP di gampông. Kon idrop lôn, lôn jak saweue awaknyan. Na ureuëng nyang lheueh idrop, ka trok watée lheueh, geumita cara beutrok lom bak thon. Mangat éh nan geupeugah ngon luwa. Pakon, wallahu a'lam. Nyang jelas watée lôn pareksa data nyang na inan, lôn jak meureumpok deungon awak nyoe, lôn tanyong, "Droeneuh pakon rhot meunan? Neuci kisah udeb droeneuh awai." Geupeugah treuk bak umu 5 thon nyang meuninggai ayah geuh, macam-macam lah. Bak umu 5 thon gobnyan meupisah ma ngon yah. Ma ngon yah ka pisah, gobnyan udeb seubatang kara, meuwét-wét mantong nyan. Hana pendidikan ileumèe agama, hana pendidikan sikula sapeue that. Sampai kapan ata nyoe akan menjadi tontonan? Hai syedara meutuwah, tawoe bak thot, bak haba bunoe, nyan tapeugah habéh-habéh. Kita hari ini bertemu atas nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa kita hadir? Karena Nabi Muhammad. Inilah wasiat yang ada dalam Al-Quran. "Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu." Hana pernah Rasulullah geupeurunoe geutanyoe untuk mupake, nyang na geupeurunoe geutanyoe lé Rasulullah untuk saling mengeratkan barisan, merapatkan barisan supaya lahir kekuatan, biar kamu tidak dianggap manusia yang hidup sunyi dalam keramaian. Tahu deh tanyoe ureuëng hana iboh yum lé. Tahu hana boh yum, hana iboh yum lé tanyoe lé ureuëng nyang kon meuagama Islam. Karena ureuëng Islam uroe nyoe terkotak-kotak. Peue sabab lagée meunan? Ha, kita tanyong lom peue sabab teuma sampai lagée nyoe biak. Na sabab. Putra sabab, di saat kita sudah berjuang semata-mata hadir ke dunia, semata-mata berjuang hanya untuk menyelamatkan dunia, mengumpulkan dunia, yang namanya dunia adalah sumber iri dengki, sumber penyakit hati, yang namanya dunia adalah sumber permusuhan dan pemutus hubungan silaturahmi. Nyoe dunia lagée nyoe. Lam dunia nyoe meugleh-meugleh. Tanyoe tameutigét-tigét, tameulet-let. Padahai nyang geumeuyue-yue dalam agama, kon intangan, peue cit masalah akhirat kita nanti. Maka untuk uroe nyoe, nyoe jeuem watée lôn ka abéh. Ha, na ureuëng hah bunoe Abiya siteungoh 2 nyan bék payah kupeugét kode, bék payah kujok keureutah. Ha, nyoe ka siteungoh 2 kureueng 5 minét. Ha? Nah, jadi, le that hal nyang laén mantong, le that agenda nyang laén mantong. Nah, nyoe meunyoe taneuk peugah, Teungku, memang hana habéh-habéh, tetapi meunyoe geutanyoe tacok bak kesimpulan, kita ini adalah umat Nabi Muhammad yang telah mengucapkan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mengertilah, pahamilah, dalam kalimat itu, nek geutanyoe jameun ka lheueh geupeurunoe, "Raditu billahi rabba." Kalau kamu beriman kepada Allah, kalau kamu beriman dengan Rasulullah, "Raditu billahi rabba." Terimalah keputusan Allah. Kalau kamu ingin hidup tenang bahagia dalam dunia, kamu tidak kepingin hidup susah, sengsara, dan merasa apa-apa dalam dunia, maka cara pertama, "Raditu billahi rabba." Ridhalah dengan keputusan Allah. Apapun yang Allah Ta'ala berikan kepadamu, itu yang terbaik dalam ilmu Allah. Tapeugah brat that cobaan, bukan cobaan yang berat, tetapi kesabaran yang kurang. Pane na brat Teungku saba, lagèe ureueng kheun na. Hai tapike lé lagèe meunoe, gadôh saba teuh. Hana gadôh Teungku saba. Abéh saba teuh, bukan abéh saba teuh, meugeusaba that. Nan mantong saba, saba hana abéh jih. Ureueng peugah rab abéh saba, cit tan geusaba phon kon. Na persoalan dalam dunia, na mangat, na lé hana mangat. Nyoe keuh nyoe donya. Sabab meunyoe mangat sabe-sabe kon donya, susah sabe-sabe pih kon donya, susah sabe-sabe nuraka. Seunang sabe-sabe syeuruga. Lam donya na susah, na seunang. Nyoe keuh nyoe donya. Geutanyoe até seunang, brat jipeudeh meuhi seunang. Até susah meuhaba, até peugah ngon ureueng. Nyan kon ureueng Teungku. Nyoe, ha. Ha, nyan baik dalam persahabatan, dalam kekeluargaan, selaku masyarakat, leubeh-leubeh dengan keluarga i rumoh. Nyoe droeneuh, cupo-cupo lôn tuan. Na wahé cupo keudroe daerah nyoe. Bah bohoi lôn bèk tuwoe nyoe. Ha, cupo, maju, tis, ha, cuda. Ha. Nyoe geutanyoe-geutanyoe nyang na keuluwarga, lakoe droeneuh saboh macam, idroeneuh pih na macam. Bèk tapeudaleh keu lakoe, Allah han geubri lakoe nyang hana sisuai ngon peurumoh. Karena dalam Al-Quran neupeugah, "Libasul lakum wa libasul lahunna." Ureueng agam, "Ar-rijalu qawwamu 'alan nisa." Zaujun libas. Suami adalah pakaian bagi istri. Sedangkan istri adalah pakaian bagi suami. Bermakna apa? Saling membutuhkan, saling melengkapi, saling menutupi, bukan saling buka-bukaan. Nyoe tanyoe kon rumoh tangga tanyoe itu, peue lé ureueng nyang hana trok bak ureueng hana muphom basa Aceh, jaweueb masalah nyan. Ayat tasilak-silak rot bak pintoe rot inoe hat nyoe. Meunyoe lakoe saboh macam ka ikheun kiban teuma bèk kuwoe lé. Nyan pih bèk tanyoe. Masalah linto geutanyoe meunoe, nyan nyang cocok keu geutanyoe. Nyan modal. Modal lakoe, nyan peurumoh. Insya Allah, meunyoe teukeudi tapeutimang peurumoh nyan hingga ngon maté teuh, adak beurangkaban paki, tamong syeuruga. Na lakoe geutanyoe saboh macam, adak beu le that hiasan nyang na bak lakoe, meunyoe tapeutimang di ateueh keuputusan Allah. Yang jelas geutanyoe sama-sama belajar untuk lebih dekat dengan Allah. Nyan nyang nikmat. Kiban nyang geukheun nikmat, kon péng geuh. Kiban nyang geukheun nikmat, bukan keluarga besar. Kiban nyang geukheun nikmat, bukan kita banyak harta, kan nyan nikmat ngon rahmat. Persis. Wa kullu nikmatin ma'aka yuqarribuka ilallah fahuwa nikmat. Apapun yang ada bersamamu sekarang, yang telah diberikan Allah kepadamu sekarang, dan dengan pemberian itu kamu dapatkan, kamu hitung-hitung, kamu periksa. Kalau dengan pemberian itu kamu lebih dekat kepada Allah, maka itulah nikmat yang sebenarnya. Contoh, sakét, watèe sakét tengok kok teuga dan ibadat. Nyang gak sakét nyang teurehat. Watèe le kidée teuh beurokon, teulat-teulat tajak bak Jumaat. Tapi 'oh watèe ka tinggai kios, poh 3 malam nyan ka na i sampéng mihrab, nyan gèt papa. Sabab tujuan duek lam donya nyoe untuk mita ridha Allah. Kan jak mita susah. Meunyoe ngon kaya tanyoe jeuet taibadat, alhamdulillah. Tapi meunyoe jeuet taibadat ngon gasien, nyan gèt gasien, Bu. Nyan bèk na balek, nyang pat kitab, nyang hana payah na kitab baru. Ya. Wa kullu ni'matin ma'aka la yuqarribuka ilallah fahuwa baliyatun. Semua yang telah kamu dapati sekarang, nikmat dan rahmat yang telah kamu dapati sekarang, itu pemberian Allah. Coba kamu periksa, adakah dengan kamu dapati itu, kamu lebih dekat dengan Allah ataupun bagaimana? Kalau dengan semua yang kamu dapat, kamu jauh dengan Allah, kamu tidak bisa beribadat, maka yakinilah fahuwa baliyatun fid dunya. Itu bala yang dipercepatkan dalam dunia. Sabab ngon na péng tanyoe han meurumpok ibadat, ngon na péng tanyoe putôh syara. Até baroe jih tapeugah tajak mita péng ngat kaya, taneuk peugöt rumoh beuraya ngat na pai éh jamé. Até trok syara, até kana rumoh ka tapeugöt pintoe rot han deuh tampông. Nyan meu Fir'aun akai nyan meunan. Nyoe hai. Sabe-sabe geutanyoe tabalek ka indah udép. Na aneuk, aneuk nyoe meunyoe iputôh tanyoe ngon Allah, nyan aneuk nyan geujaga. Meunyoe lheueh na aneuk jiôh tanyoe ngon Allah, jih ipeurunoe geutanyoe untuk talawan Allah. That le peue lakée, sampai geutanyoe payah tapeugah perhitungan salah dengan Allah. Maka ingat, nyoe aneuk nyoe cobaan geutanyoe. Ku tapoh maté keudeh bèk ci. Artinya, tamohonlah bak Allah, tasaba-saba. Maka dalam keluarga, Nabi ka lheueh geupeugah acuan udép. Allah Taala geupeugah bak Nabi Muhammad, laki dan perempuan adalah saling membutuhkan. Meunyoe taboh makna nyang lagak, peue makna libas? Libas itu adalah benteng. Benteng keselamatan. Pakaian yang terjaminkan, yang menjaminkan keselamatan dunia dan akhirat. Seorang suami wajib dia melindungi istrinya daripada api neraka. Seorang istri mesti dia menjaga suaminya daripada api neraka Allah. Inilah kekeluargaan yang membawa keselamatan dunia wal akhirat. Nah, jadi oh watée lakoe na péng, geutanyoe seunang, watée lakoe ka deuh péng, nyan geutanyoe ka susah. Nyan kon peurumoh, oh, beurala. Ai, beurala. Nah. Meunyoe peurumoh kon meunan. Nah, meunyoe peurumoh dia geuteurimong lah. Nah, dan nyoe bèk na peugah-peugah kan. Hai biasa tadeungoe meunyoe lagèe-lagèe nyan lakoe bian cok ron tadi. Ha, tapeutimang lakoe-lakoe, hana umu, nyang geuéh rumoh geucrôk dari beungoh teupeu beudôh. Gadoh geupeugah-peugah droe lagèe meuluwa droe teubi. Tanyoe nyang mita péng tula jaloe lagèe geuéh keudroe geuh. Adak geuéh keudroe geuh, neuteurimong. Idroen alhamdulillah na lakoe adak geuéh keudroe geuh. Igop meulakoe tan lé, uroe nyoe neuboh idroen, singoh beungoh rupah igop nan teubu. Idroen neupeugah hai neueu lé lakoe nyan. Tapi adak meunan-meunan lakoe, meunyoe neupeugah pengumuman bak mic nyoe, hawa tueng lakoe lôn, inoe na ureueng cok. Nan teubu na ureueng agam man sép lé lam donya nyoe. Makin donya ka toe-toe kiamat, nyang ka lheueh geupeugah lam kitab, ramé ureueng inong ngon ureueng agam di luar batas kapasitas normal. Barô adé inong meurumpok lakoe bandum, ureueng agam payah geumeukawen watèe ka toe lawét nyoe ngon kiamat, payah geumeukawen ureueng agam, sidroe ureueng agam beuna peurumoh 50 droe barô adé. Nyan ban sebanding begitu banyaknya kaum perempuan dibandingkan laki-laki. Ramé ureueng inong ngon ureueng agam. Aneuk yatim meunoe ramé inong agam. Ramé inong lah. Memang lagèe nyoe neupeugah lé Allah Taala. Maka kiban cit tameujeuet-jeuet. Neukeujeuet meunyoe lakoe droe geutamah peurumoh saboh, jok cui lé. Ha, tanyoe beuadé lah. Ha, nah. Bèk kriet geutanyoe. Sabab ureueng ya geuh, watèe lakoe geuh geumeukawen laén kan, sang-sang até geuwoe bak peurumoh jih, trok u rumoh treuk, ka gadôh punyueng siblah. Ka ipajoh lé inong muda. Alah, hai bang maya. Ha. Meunyoe model-model nyan lakoe, geuwoe, han geuwoe tan geuh. Ha. Alhamdulillah, ha. Dai tanyoe ureueng agam pih bèk jak karab nyan. Ha, meunyoe nyang kana hai geupeutamah, nge lé. Ha, tanyoe sidroe hai geupeutimang, na reuncana tamah laén lom tamah muma. Ha, nyang taneuk peugah bukan neumeujeuet-jeuet. Bèk neulakèe-lakèe cre. Ureueng inong nyang meupaké ngon lakoe, bèk ilèe tapeugah tamong syeuruga, meusyeuruga han geuteumpat uroe kiamat. Ha, bèk nan teuka tadeungoe jak jok surat Fatihah lah ka pulan ka pulen. Bèk. Ha, susah, kon susah, hana tateu'oh nikmati. Tanyoe nyang hebat, geupeurunoe tanyoe lé Nabi, manusia yang hebat itu yang bisa tersenyum sebenarnya dia mau menangis. Nah, nyan nyang hebat. Tujuan udép lam donya nyoe nan teupeue lagèe lheueh tameuratéb bunoe keunan takheun. Ilahi anta maqsudi, ya Allah, aku hidup di sini, aku sedang mencari dirimu, wahai Allah. Jadi bèk muwét-wét tanyoe. Ha, bèk tanyoe jak keunoe, wét keudeh, woe keudeh, wét keudeh, that lam donya nyoe. Bèk. Tanyoe tujuan udép lam donya nyoe, Ilahi anta maqsudi. Wahai Allah, aku hadir ke sini sedang mencari kamu itu berada di mana, wahai Allah. Nyan bahasa ureueng sufi. Man na payah taseutôt Allah Taala? Hana. Allah ada bersamamu. Peue makna Allah ada bersamamu? Apapun yang telah diberikan, yang kamu rasakan sekarang, itu adalah pemberian Allah. Meunyo patôt takheun subhanallah, subhanallah. Meunyo patôt takheun alhamdulillah, alhamdulillah. Wa ridhaka matlubi. Kenapa kita mau tinggal di dunia? Wa ridhaka matlubi. Aku sedang mencari ridhamu, wahai Allah. Ridha lôn rayeuk geupeugah lé Allah. Meunyo lôn ka kuridha keu kah, sama dengan kah tamong syeuruga. Ilôn ya Allah beuneuridha keu lôn. Rayeuk syarat ridha, beurangkapeue syarat ya Allah akan lôn teurimong, nyang penting beuneuridha keu lôn. Ha, nyoe keuh nyoe bak syahadat bunoe. Raditu billahi rabba. Maka kita jangan protes. Nek gadoh tapeugah manoe, tapeugah meudeh, peugah lagèe nyoe, peugah lagèe jih. Han tarumpok ayat nyang kubé buet teungoh na. Tanyoe maté-maté teungoh geukheun. Trok lam kubu baru tadeungoe tanya. Inoe lam donya tapeuklo-klo droe teuh. Na ayat saboh dalam Al-Quran, Allah mengajak kita secara pribadi. Nan turi ya. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati. Itu panggilan khas. Nanti pada hari kita masuk dalam alam kuburan, kapan kejadian hanya Allah Taala yang tahu. Yang jelas, Allah tidak pernah menjanjikan kita masih hidup pada besok pagi. Yang na dalam Al-Quran, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Siapapun yang hidup, kalian mesti didapati oleh kematian. Syarat maté kon sakét. Syarat maté kon ipok lé mato. Syarat maté kon rhot lam laôt. Syarat maté kon tutong ngon apui. Peue cit syarat maté? Udép. Na udép? Na. Mantong takui tanyoe droe teuh udép? Mantong. Meunyoe mantong takui droe udép, maka nyang peureulèe geutanyoe ingat, di hadapan kita yang ada kematian. Dan kematian itu bukan hal yang perlu kita takuti yang berlebihan, karena kematian adalah jalan untuk bertemu dengan Allah. Ha, keu Malik Maut beungèh-beungèh teuh han geucok teuntreuk. Malik Maut nyan seulangké ku. Ha? Malik Maut seulangké. Linto barô nyang han tem meungon ngon seulangké hana dara barô. Dara barô nyang han geutem meungon ngon seulangké, nyan hana lakoe nyan. Tapi seulangké Malik Maut kon lagèe seulangké tanyoe jameun. Meunyoe seulangké ureueng jameun 11 sa. 10 mayam jeulamé nyan si mayam keu seulangké ku. Sabab lhèe goe meumeugang bèk geujaga rumoh nyan. Ha, trok bak ulèe keubeue uroe meugang nyan tugaih seulangké. Ha, Malik Maut hana geulakèe sapeue nyan. Tugasnya hanya mempertemukan kamu dengan Allah. Maka bèk yo-yo keu maté. Kiban bèk yo keu maté ya biya. Ureueng nyang bit-bit yo that-that keu maté, nyan sama dengan geutanyoe mantong hai teurimong lé até tateupeue droe teuh le desya. Maka bertobatlah. Ha, ka ibadah beujeuet-beujeuet kan. Ha, peutimang, peue nyang jeuet tapeutimang. Kehadiran Nabi Muhammad hanya ingin menyampaikan amar ma'ruf nahi mungkar. Pakon geupeulahé Nabi Muhammad? Geuneuk peulahé seumayang lé Allah lima watèe. Pakon geupeulahé Nabi Muhammad? Geuneuk peulahé persaudaraan lé Allah. Keupeue geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah Taala? Untuk jalan menuju dalam keselamatan. Maka jelas dalam Al-Quran Allah Taala neupeugah, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Mengakui diri sebagai umat Nabi Muhammad itu mudah, yang susah membuktikan di lapangan. Peugah droe umat Nabi Muhammad mandum, nyoe droe umat Nabi Muhammad, lôn umat Nabi Muhammad, mandum nyoe umat Nabi Muhammad. Peugah droe umat Nabi Muhammad nyoe ka teuntèe. Acara maulid, maulid apa? Maulid Nabi Muhammad. Berarti tanyoe umat Nabi Muhammad. Yang susah apa? Membuktikan dengan sebenar-benarnya, benar tidak kita pengikut setia kepada Nabi Muhammad. Meunyoe ikut-ikutan, mangat. Tapi Allah Taala han geutueng beuh. Untuk jeuet keu umat Nabi Muhammad nyang beutôi na syarat utama. Lhée macam geupeugah syarat lé Allah. Siapakah yang benar-benar menjadi pengikut Nabi Muhammad yang setia? Allah neukheun dalam Al-Quran. Han geuteurimong bagah-bagah lé Allah. Kalau Allah sudah mengakui kita umat Muhammad, sebagaimana Allah mengharamkan neraka kepada Nabi Muhammad, Allah juga akan mengharamkan neraka kepada umatnya. Hana mangat teungku. Meunyoe tanyoe ka beutôi umat Nabi Muhammad, nyan han ipajoh lé nuraka teungoh. Nuraka lôn watée meurumpok ngon Nabi Muhammad, dan nuraka tidak akan pernah bisa menyentuh kulit umat Nabi Muhammad walaupun sedikit. Meukiban cara ngon meurumpok nyan, neupeugah lé Allah Taala dalam Quran, "Liman kana yarjullah." Umat Nabi Muhammad yang benar adalah umat manusia yang benar-benar siang malam dia akan mencari keselamatan hanya untuk bertemu dengan Allah. Manusia yang selalu berjuang dalam dunia, liman kana yarjullah. Siapa umat Nabi Muhammad yang sebenarnya? Mereka-mereka yang siang dan malam hanya mengharapkan Allah. Peue makna mengharapkan Allah? Bagaimana yang dimaksudkan liman kana yarjullah? Dalam surah Al-Kahfi Allah menjelaskan, "Wa may yarju liqa'a rabbi falyamal amalan shaliha." Benarkah kita ini orang yang mengharapkan terhadap kasih sayang dan keampunan Allah? Benar. Kalau benar, buktikan. Bagaimana caranya? Allah menjelaskan dalam Al-Quran, "Falyamal amalan shaliha." Kerjakan amal kebaikan. Tinggalkan yang namanya kejahatan. Dan geutanyoe bék tameugabong teungku ngon buet salah. Ha, nyoe tanyoe lam rantau kan biasa. Lam rantau na dawa bacut sapat, hana timang bacut saho, biasa ya. Tapi nyan bék tapeugah keu musoh. Musoh lôn kon droeneuh. Musoh droen juga kon lôn, tanyoe hana paki dua teuh. Musoh tanyoe nan tusoe, Nabi geupeugah, awal permusuhan itu bukan sama manusia. Tapi permusuhan yang sebenarnya awalnya dari dirimu sendiri. Sehingga Nabi neukheun, "Asyaddu a'duukum nafsukum," musuh terbesar dalam hidupmu adalah nafsu serakah yang ada dalam jiwamu. Nyang tukang kupake tanyoe kan nafsu kan. Ka hana paih pulan, hana paih pulen, dengki po nyoe, dengki po jih. Ka lagée nyoe, ka lagée jih, ka kuéh lah geutanyoe. Kiban ureuëng kuéh, bak tanyoe han tabi gobi kuéh teuh. Nyang kuéh geukheun. Meunyoe dalam kitab geukheun nyan dengki. Ha, brok akai. Nyan kon lé tingkat kriet, kaliet. Ha, nyoe uroe nyoe, nyoe ramé-ramé geutanyoe. Nyoe kok jai ureuëng. Lôn berharap semoga bak jamaah uroe nyoe siapa pun ureuëng droe. Ka hana le sabab nyoe lôn woe keudeh na ureuëng nyang memang geuharap karena ka lheueh geungieng thon-thon nyang ka u likot. Óh watée tawoe na lah tapuwoe rumoh yatim piatu saboh ataupun na tapuwoe rumoh fakir miskin. Sedih-sedih that di gampông. Kai droeneuh pi gampông deh. Meunyoe teukeudi udeb droeneuh uroe nyoe ka trok keunoe u rantau hana teuingat di gampông, nyan sama dengan droeneuh teujak keunoe hana sadar imé geunteng. Ha, imé geunteng wé-wé ka trok keunoe kon, sehingga hana teuho. Tapi meunyoe biet-biet geutanyoe tateupeue droe teukiban keuadaan, ureuëng gampông lagée nyan cit. Ramé cit nyang tabi rumoh BMU tanoh-tanoh pih tabloe. Ladôm aneuk yatim, ha, lagée rumoh nyang geupeugét lé ureuëng Tanjong Priok thon nyang ka u likot. Na aneuk yatim piatu tujoh droe, tujoh bersaudara. Kak nyang paleng rayeuk tamat SMA, adék nam droe, nyang saboh adék mantong dalam lingkue kak, meuninggai mak dan yah di perantauan Batam. Sedih that. Tanoh masih jengkai that. Alhamdulillah, meurumpok péng keu rumoh nyan 67 juta, 61 juta 500 neujok lé jamaah Tanjong Priok. Uroe nyan lôn lé lam memang rumoh Tanjong Priok. Lôn kheun bak awak Tanjong Priok, lheueh beuet, lôn malam nyoe peureulée ureuëng Islam 60 droe. Geungieng ureuëng ateueh lôn, sabab kukheun peureulée ureuëng Islam. Ureuëng lam lasah meureutok, lôn malam nyoe peureulée ureuëng Islam 60 droe. Nyang sama pikeran ngon lôn. Meunyoe Islam hana sama pikeran ngon lôn, nyoe sama dengan masing-masing. Geutanyong lé Teungku Ketua, kiban maksud droeneuh Abiya, Islam 60 droe. Lôn peureulée ureuëng Islam malam nyoe paleng ureuëng nyang geujeuet meuseudeukah kon keu lôn. Sidroe ureuëng beugeujeuet jok péng sijuta. Keupeue? Lôn peugah treuk profil aneuk manyak nyoe. Alhamdulillah, geumeutunyok-tunyok jaroe ureuëng seuleusai malam nyan, walaupun hana péng langsong, tapi óh watée dudoe lheueh geupeusapat lé ketua bandum, isoe nyang ikrar tuléh nan bék hék that gob jak seutôt. Alhamdulillah, rumoh nyan ka seuleusai, tanoh untuk rumoh musyawarah balek untuk bloe yuem tanoh deungon harga 22 juta watée nyan lôn mita ureuëng laén untuk bloe tanoh simeter-simeter saboh. Nyan teungku ka deuh tanyoe na manfaat keu umat Nabi Muhammad. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, nyan resmi ayat nyan nunggu. Pengkhianat Allah neupeugah. Manusia yang selalu mendustakan Islam, kamu tidak akan pernah sampai dalam kebaikan. Islam han item maju karena ramé pengkhianat. Soe teuma pengkhianat, Abiya? Kadang lôn, kadang droeneuh. Soe teuma pengkhianat nyan? Fadzalikal ladzi yad'ul yatim. Ureueng tiep-tiep boh aneuk yatim, nyan pengkhianat geukira lé Allah. Han maju Islam meunyo aneuk yatim nyoe tiep-tiep boh. Wala yahudduna ala ta'amil miskin. Orang yang mau menonton orang miskin dalam kelaparan. Nyan pengkhianat. Oh, tapeugah tanyoe ilong kalau kujak haji, neujak kali nyoe Ka'bah neupuwoe neupeudong di rumoh droe nyoe. Ha, ngat tatawaf di rumoh droe kon mah. Ha, nah. Tetap pengkhianat. Allah Taala hana geujak boh yum geutanyoe intan nyan. Itanyoe na cit tajak haji tak lingka Ka'bah. Nabi Ibrahim Ka'bah geupeugah, sapeue tak geupeugah. Na muphom? Ha, dipeureulée tapacéh, dah tapacéh, ngat meunyoe. Ha. Nyan tapeugah haba ngon bahasa Indonesia kan mampu. Sehingga payah tapacéh, ya. Ha, sabab ureueng Aceh nyoe kreueh-kreueh that pikiran, kreueh-kreueh that perasaan. Ha. Jadi, na lom pengkhianat ureueng tiep-tiep boh seumayang. Peugah droe Islam umat Nabi Muhammad seumayang that. Nyan nyang hana seumayang sama sekali, si nuraka sakar. Meunyoe andai kata seumayang tiep-tiep boh, na luhu, tan asa, na asa sigoe ngon luhu. Hana alasan ni tengok, kan alasan syariat tamé. Ha, gadoh tapeukawen-kawen seumayang keudroe teuh. Seumayang asa, seumayang luhu sigoe ngon asa treuk. Ha, maghrib sigoe ngon isya. Peubuet taduek-duek keudroe teuh. Nyan meunyoe lagée nyan akai fawailul lil musallin. Nanti kamu akan berada dalam neraka, dalam neraka wailun. Kenapa? Alladzina hum an salatihim sahun, maknanya alladzi yuakhiru salatihim ila akhiri waqti. Orang yang masuk dalam neraka wailun antara lain adalah manusia yang selalu menggeserkan salat hingga keluar waktunya. Walaupun na seumayang. Meunyo tapeugah neraka wailun, kop le ureueng tamong di dalam. Kan awaknyan tu, ilong ada kutimang-timang droe ku, na di na gini nyan. Kiban taneuk bela droe dilée. Hana pat bela aku ngon neuraka nyan keucuali geupeuseulamat di Allah. Naudzubillah min dzalik. Sabab judul neuraka wailun nan tu, "Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda bi qadaillah." Siapa penghuni neraka wailun? Penghuni neraka wailun, Jibril menjawab, watée Nabi neutanyong, "Siapa yang duduk dalam neraka wailun? Siapa penghuni neraka wailun?" Jibril menjelaskan, "Muhammad, fawailul lilladzina amanu billah." Neraka wailun milik bagi orang beriman. Terkejut Nabi, "Kok bisa orang beriman masuk neraka?" "Bisa, Muhammad. Kesalahan mereka apa?" "Walam yuqda bi qadaillah." Mereka beriman kepada Allah, tapi sayang mereka tidak pernah menunaikan perintah Allah. Nyoe uroe kiamat, uroe ka wailun nyoe. Nyoe tanyoe ka ureueng Islam mandum ka? Ureueng Islam, ureueng meuiman. "Innamal mu'minuna ikhwah." Sesama beriman kalian bersaudara. Geutanyoe tapeugah sengketa. Nyan adak na taseumayang tahajud tiep malam, uroe kiamat, uroe ka wailun lé. Talawan ayat Allah. Allah geupeugah bék kamoe peugét. Lam Quran neupeugah, ma ngon yah geuyue horeumat. Tanyoe taibadat kop jai. Meuseujid lhée boh ka tapeugah sidroe teuk. Tapi ma geutanyoe ngon yah di gampông sabe geurhot ié mata keu geutanyoe. Uroe kiamat, seumeujid lhée boh tapeugét, han teutôp nuraka keu geutanyoe. Mantong brat tamong nuraka, maté seulamat iman, teutap nuraka wailun. Kesalahanmu apa? Kamu menyakiti perasaan orang tuamu. Bahaya kah? "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Ayah geutem ibadat, berarti beriman. Ayah hana geupeubuet maksiat, berarti gobnyan ureueng nyang seulamat bak adat. Tapi uroe kiamat gobnyan gohlom teuntée seulamat. Seorang ayah belum tentu bebas daripada neraka kalau seandainya anak dan keluarganya masih dekat dengan api neraka. Tanyoe ayah hana tatem ibadat, droe hana tatem ibadat, aneuk meunan-meunan nyoe. Ka seumayang, ka seumayang, ka seumayang tan keuh, ipeurumoh tanyoe pih lagée haba nyan. Peue nyang tapeugah ilawan teuh. Ha, kan lheueh bui tanyoe meutatiek-tiek boh teuh. Peurumoh di peubuet maksiat, aneuk peubuet maksiat, keuluwarga geutanyoe hana meuhau. Nyang gura lom, gob nyang peubuet salah, tanyoe hana muphom urusan tamong nuraka. Contoh, tanyoe na keudè, tapeukeureuja ureueng hana seumayang. Nyan toke nyoe singoh nuraka wailun. Meunyo hana patéh uroe kiamat meureumpok dua singoh. Pakon mah. Ai sabab kan lôn tok trok keudeh, droe-droe na ideh. Ha, bèk sampai singoh tiep peutupat masalah, mulut majah ideh nyoe. Ha, na masalah pula ih. Pakon masalah tanyoe? "Wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar." Kenapa kamu tidak memerintahkan orang bersamamu untuk melakukan kebaikan. Nyoe kan nyang até lagèe meunoe tapeugah kan, ka meuhi meulaén teuh. Ya, nam kutupu meunoe peraturan hana jan buat jak je meunoe. Hai han tatem lahé u donya. Han jeuet han lahé, Allah Taala ka geupeuteuntèe tanyoe lahé. Kita ke dunia diundang, bukan hadir secara gentayangan. Kita hadir ini undangan Allah. Allah menghadirkan kita ke dunia. Kita bukan pengemis di sini. Maka jangan menangis dengan sebab kehilangan dunia. Nampak? Bèk ôk gadôh péng ka klik. Barô keuneuk rugoe gohlom bangkrut, kamoe lagèe kon agam. Lagèe kon ureueng Aceh tanyoe, lagèe kon ureueng Islam. Nyang nan ureueng Islam hana goyang geuh. Kita punya Allah, kita punya Nabi, kita punya sandaran, kita punya Al-Quran, kita punya perjalanan yang sangat meyakinkan. Syurga itu milik kita. Hana uroe nyoe teungku mita lom. Lam donya, donya tamita, akhirat tatuntut, meunan geupeubeuet teujeumot. Hana uroe nyoe mita singoh. Tapi meunyoe ngon akhirat, hana wajéb beuna, hanjeuet peugah hana. Beuna. Nah, jadi nyoe aneuk-aneuk yatim nyang na lam kawan geutanyoe, nyoe neupeutimang. Awaknyan hana jimeulakèe bak Allah Taala jeuet keu aneuk yatim, tapi Allah menitipkan mereka bersama kita. Lôn ka sering that lôn kalon, sering that lôn nyang até lôn santôn-santôn aneuk yatim. Na aneuk miet, cép-cép i keudeh, mantong lam lingkue mak. Iklik ubé raya. Entah bagaimana Allah Taala mentakdirkan. Watèe meureumpok kadang ngon geutanyoe, lôn cok, lôn tingkue, seungab. Kejadian watèe di Cikupa watèe nyan, na aneuk miet yatim kon maya, ka SMP jih. Kira-kira na umu 14 thon. Watèe deuh i lôn, ayah ihôi lôn ubé raya. Man saboh jamaah Masjid Cikupa malam nyan mo. Iwa lôn hai peuleueh-peuleueh, bak mata jih lôn ya hai. Ka lheueh acara santonan ilôn kadok lôn, lôn plueng lôn jak musom lam kama, jak seutôt lôn jak tanyong rata ureueng, "Ayah saya ke mana?" "Ayah saya telah pulang." Nyoe ban rupa jih aneuk yatim nyan watèe geutuka pandangan beu lé Allah. Entah apa ada dalam pikiran mereka. Aneuk-aneuk yatim nyoe teungku keubeutulan jih nyang yatim. Watèe na ureueng pakat peusapat péng keu aneuk yatim kan, bèk kriet neuh, duek nyang na neujok ju. Peue na 5 ribèe neujok 5 ribèe, na 10 neujok 10. Dan bèk nak piléh-piléh péng beuh. Droeneuh na aneuk neuh sisajan neuh. Uroe nyoe neujok seudeukah untuk santunan yatim fakir miskin 10 ribèe. Meunyoe andai kata tutong rumoh droeneuh teumalam, péng 10 ribèe nyan rumoh droeneuh tapeudam. Ka lheueh cok keu panitia, neujok péng 10 ribèe keu aneuk yatim. Nyan péng 10 ribèe nyan kon keu teuntèe keu aneuk gob. Meunyoe maté droeneuh siat treuk, 10 ribèe nyan akan kamoe pulang keu aneuk droeneuh. Nyan lôn uroe malam lôn ngieng idéh gampông. Maka jangan pernah kita melihat kehidupan orang lain dengan sebelah mata. Semoga geutanyoe ngon beureukat tapeugét maulid uroe nyoe, bèk na dawa-dawa syara meutuwah udeb lam donya nyoe that sapo tameujeuet-jeuet. Bèk inoe lam donya nyoe tameungon, singoh uroe kiamat ka jeuet keu paki. Ilôn sabe lôn peugah, ilôn lôn meungon ngon beurangkasoe. Siapa pun saya mau berteman, siapa pun kalian, saya mengakui sesama beriman kita saudara, kita teman. Tetapi meunyoe ka meungon, meungon biet-biet. Meunyoe meungon, bèk meungon di donya tok. Meunyoe meungon, meungon sampai trok uroe kiamat. Meungon sampai ngon maté. Adak ka maté mantong ngon geutanyoe. Tameungon teungoh udeb, beujeuet tameupeugah-peugah haba, tameusyedara seulama udeb lam donya. Artinya tameutulông-tulông lah, bèk tamubungéh-bungéh. Meungon sampai maté, soe nyang leubeh awai woe bak Allah, maka beutatem meudoa. Ureueng droen ka neudeungoe lôn ka meuninggai. Nyoe tanyoe ka tameungon dua uroe nyoe. Neumeudoa lah keu lôn. Karena lôn hanjeuet lôn peubuet keu droe lôn lé. Oh, meuninggai ureueng droen, lôn meudoa lôn. Nyan geukheun bersaudara sampai dengan alam barzakh. Dan kalau bersaudara, bersaudaralah sampai hari kiamat. Makna jih lagèe nyoe, bèk tameungon lam donya tok, uroe kiamat geutanyoe ka dawa dikeue mahkamah Allah. Peugöt na masalah yang tak terselesaikan dalam dunia. Lôn ulang lom, masalah tanyoe dalam dunia, nyan keu masalah nyan singoh bak uroe kiamat. Meunyoe hana ingin bermasalah hari kiamat, bèk peugöt masalah lam dunia. Meunyoe tanyoe hana peureulèe brat bak uroe kiamat, bèk tapeubrat droe dengan urusan dunia. Hanya ini yang dapat saya sampaikan. Semoga menjadi bahan peringatan bagi lôn, bahan pertimbangan. Yang jelas, sekali lagi kita ulangi, memperingati Maulid Nabi Muhammad berarti kita mengakui dengan risalah yang ka lheueh geumé lé Rasulullah. Risalah nyoe pasti tanyoe teumé, meunyoe tatem jak beuet. Maka neujak beuet sabe-sabe. Nyoe lagée nyoe ramé-ramé, mandum tanyoe ureuëng Aceh na beuet bacut-bacut sapat. Aneuëk nyang muda-muda nyang na dan trok-trok meurantau lagée nyoe, nyan aneuëk geutanyoe, syedara geutanyoe. Neucok awaknyan, neumé bak keudè, ataupun neumé jih neujaga, sabab nyan umat Nabi Muhammad, ubé-bé ék tapeubuet lah. Bék tapeuleueh-peuleueh, ka trép peungalaman awai, ya. Peungalaman awai, na aneuëk Aceh iteubiet dari Islam gara-gara kelaparan di Pulau Jawa. Nyan teungku sakét that. Malée bansa. Malée that lôn. Lôn secara pribadi malée lôn. Nah, baroesa lôn jak u Malaya buleuen 11 baroe. Karena na masalah di, na salah sidroe aneuëk Aceh umu 16 thon, dia bersumpah tidak lagi kembali kepada Islam. Ka Kristen. Naudzubillah. Jadi lôn jak keudeh, sigohlom trok lôn, lôn yue seutôt bak ureuëng nyoe, karena hana jideungoe sapeue, meusidroe ureuëng hana jitem deungoe nyang peugah, dah hana geutong musyawarah. Alhamdulillah, geutelepon lôn, lheueh geutelepon lôn, lôn peugah haba ngon ureuëng nyoe Malaya, ureuëng tuha-tuha, lôn jok alamat lôn yue seutôt, malam nyan lôn yue peusyahadat balek, lôn jak baroesa tanggai 18 u Malaya buleuen 11. Nyang peurtama na agenda lôn jak pareksa droe rumoh sakét, lôn jak sambong ubat. Nyang keudua na maulid ureuëng Aceh di Gampông Yat. Nyang istimewa lôn jak keudeh memang sengaja lôn jak meurumpok ngon jih. Tameudoa beubagaih lheueh selesai data jih, beubagaih selesai data, karena hana paspor ilée, hana sapeue, ka kosong. Nyoe teungoh geupeubeureh paspor lé ureuëng nyoe ideh di Malaya. Lôn peugah, akhé buleuen 12, watée paleng teulat jih beuka trok uroe bunoe diri. Lôn seucara Islam kupeugah droe keu umat Nabi Muhammad, weueh até dan sakét até ku. Nyang bék na peugah udeb nyoe maséng-maséng, ku sakét até teuka deungoe nyan. Hana udeb maséng-maséng. Hana ceurita lam donya nyoe udeb maséng-maséng. Meunyoe droeneuh ureuëng meuiman, ureuëng Islam, meunyoe neumeumaséng-maséng, singoh uroe kiamat droeneuh geuasingkan lé Allah daripada syafaat Nabi Muhammad. Bék. Bék rugoe mulod uroe nyoe na. Ha, tameugét-gét, tameujeuet-jeuet, tameubantu-bantu, tameukalon-kalon, tameupeutimang-peutimang. Umat Nabi Muhammad nyang beutôi, nyang han geuböh agama. Cara tanyoe ngat bék roh ureuëng böh agama, beuneutem jak beuet syedara meutuwah. Neutôb ideh bak awai-awai laju. Ha, nyoe sidroe kukungieng meulanya ku that-that. Han tajak, han beu-o. Kiban cara geupakat peugét beuet di teungoh 11? Lôn tanyong, pakon teungoh 11 malam peugét beuet? Hai, pane na biya ka lôn tatôb keudeh. Oh, berarti nyoe beuet piôh hék. Kok cék agama bak awak Aceh nyoe. Ha, ti brat that takalai peugah. Man daripada hana biya ka geuh ada teungoh 11. Ha, sabab geupeugah meunoe, nyang kubri buet abiya nyoe kan, tajak keunoe kan tajak beuet. Nyang capéng droe keunoe. Oh, nyang meunan peugah buka geuh. Ha, nyang nyoe nyang keuneuk peugah, nyoe ramé, nyoe na perwakilan, jih musyawarah balek. Malam beuet, meunyoe memang keudè gohlom tutôp, yue duek awak nyoe sidroe dua keudè, tanyoe tapeugét beuet bak awak nyoe. Ék beuet lah lheueh Isya ju, poh 10 tapiôh ataupun poh 11. Nyoe soe-soe teungku nyang trok idéh Aceh, jak preh lé geutanyoe bandara, trok keunoe meucai lanya. Siteungoh 11 mulai trok ureueng. Poh 11 baru neubaca kitab. Nyan dang-dang peubeulah rukok lom. Poh 1, wallahu alam. Óh lheueh nyan na peurtanyaan, peue poh woe, peue beuet nyan? Ha, teuma jeuet cit. Ha, berarti reman lah awak Aceh tu keunoe. Ha, peugét beuet di nanggroe gob, óh watèe gob kaya éh. Ha, hai meunoe, asai na beuet, nyang penting beuna tabeuet, peue keuh ureueng inong, peue ureueng agam, aneuk bèk tapeubiyeu meunan-meunan, jaga persaudaraan, keselamatan kita ada pada keselamatan orang lain, maka geutanyoe harus saling menjaga. Inilah bahagian, sebahagian daripada makna memperingati Maulid, sebahagian daripada geutanyoe menjunjung tinggi perintah Allah dan menjalankan wasiat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.